Hei Puja, Insta solai rang ne no? Oko Insta ém solai yé, ngok lodém cycle ko ké gínam kabík mane no? Oi Sikari, télé Anu master dé gíruboné pidakkai room gíyalangkubo. Haro Pacing, télé gíruboné pamín, yame koné pamín karan, yamné latuné lamane. নতুন মাষ্টৰ তো বেয়া। Notun mastor té yame konémpé mirang né. Ayu baru. Oh, sir moi dínggapto. Oi, ngo sir mampém, ngo belamín. Ngok amin sir Puja Pegu. Ngok amin Sikari Pegu émtak sir. Ngok aminé sir Dokait Dole. Ngok aminé sir Gobbor Pegu. Amin kídí sok taiyé mílo ngom tini pak kopong kurai kandu né. Silo nolum kitab lokkém baru porai pongge ma, ajjau ko baira bostung ako anyang nolum bujai pomna maru. Sir, nesar dé bol dangnam pidak. Oh, oko démpé bol kan no, ajjau léngkan bilai apé. Iti sé so pimílo, Tongki Pegu ré pangmín Songki Pegu biyekun sir. Oh, no ainé ko. Oh no! Oh, belokkana, gorom uglad dép sadan uglad. Ati sin ma. Anip lagi ma. 2022 son so érém bulum ani. No, no, no. Sir, ngo bairo lok gílai ni. Ela ko okolop gíra. Okolai sikar mokhap gímatu. Ati sin ma. Anip lagi ma. 2022 son so érém bulum ani ro. Ngo wei sikari émna mésuta kaboi. Ngom yasin mun sir bí sikar mojo yang nempira. Oi, elemang, télémun board. Master so ataya besi badu. Sikari bulum mílo pulek sikor, dodaggom okko sinemmang. Ngolum toné maku, direct direct edgapdak master. Headmaster tong lulu bar gela, manpang mo. Kai mel, kai. राशि को बोलते थे। Hello President, no lomna school so poto. Sé notun master sé bodmas dak. Bím school sokké lapak painém pidak. Sokidar édé doli tani ko punuk tokai. Ai, idé ngoluk headmaster sé gípoto émdak lomgam na kapé idu. Hai master, nom DC tomal complain ta émdun noluk headmaster. Ma Raijang, school sokké gípak gémang. Nolu okkom nai luye jing érémi tat. Hei master, ngolu ommangém aido pomnam school so mélíkta, nom sikor Bimol doboro pomnam ngolu mélíkmara. Sikariyo. Noluk notun master dém committee ém lapak pumi. Sir mé méntak dunga. Kabarém pi. Sir mé ngolum sikor Bimol donam mépagam motak. Bím ngo gíla bosai pai. Raija, kapé ipénam médun? Kapé ipénam médun mane, bí school so dulu mílo, yero bukap suyel ngapai. Hei! Sir mé nolu okko berem din. Sikor Bimol domoné master so ngolu school so leng. Nolu sir ké doying mokko kingal kinma. Kinni ramul tatto. Sir bí ngolum sikor donam mépang motakai. Bí dolusin ngolum donam émna luluk kamakai. Mastora, ngolu kinmala imor suto, ngolum main sugila. Ma, ima ma, kinmanam doyirém, kinmonam dé master agéré.